Пӱӱл июль айның халғанҷы кӱннерінде Асхыс аймааның Апчанай аал хыриндағы ікі курганда археологтар істедігліг тоғыстарға кірібіскеннер. Олар пічікке пилтір 30 паза анаң сала ортых пилтір 32 саннығ кирілгеннер. 1950 чылларда мында тимір чол пӱдіріл сыхханда, оларны пу чазыда археолог Альберт Липский тап алған. Оларны хоостыра уғаа улуғ істезігліг тоғыстар апарған. Мындағы полған на кӧргенні соңға суурып, аны прай саринаң чарыдып, кирек пічіктер тимнеп, хазна инспекциязының архивінде артыс салған. Че ол тустарда Ағбан суғның паза пу курганнарның аразы илееде ортых полған. Амды халғанҷы 5 чыл тізең улуғ суғ киліп, обаалар турчатхан чарға чит сыхты. Аны кӧріп, Апчанай аалның чуртағҷылары оларны хайраллап халар тоғыстар апарарға сурынғаннар. Аны истіп, хазна инспекциязының устағ-пастаа пу кирекке ӱнетін ахча пирген. Поларны хайди даа ал халарға. Піс иртірчебіс мындағ охранно-спасательный тіп арачылығ тоғыстар, раскопкалар. Мынзы, значит, мында кӧріл парған хайди, ахчазы пирілче бюджеттің, республиканский бюджеттің. Мыннар мында пістің специалисттер, ВОПИК-тің специалисттері тоғынчалар. Ӱнетін чарадығлығ чазын олар алғаннар. Анаң андар ол чарадығлығ чазын хоостыра мында тоғын парчалар. Ол чазынаң кӧріл парған октябрь айға кире тоғыстар. Апчанайдағы курганнар тагаар культуразына килісчелер. Мында істезігліг тоғыстарны апарча Россиядағы хумартхы тастарны хайраллапчатхан халыхтар пірігізінің Хакасиядағы пӧлии. Экспедицияны устапча президиумның араласчызы Вячеслав Тараканов. Ағаа полысчалар тархын науказынаң айғасчатхан тоғынҷылар паза Томсктағы, Хызылчардағы, ХГУ-дағы студенттер. Пірее тустарда Апчанай аалдағы чииттер полысчалар. Істезігҷілернің чооғынаң, мында кізілернің сӧӧктері табылчалар. Че ол ыраххы тустарда аны тонабастарлар. Мындағы тастарда кізідең пасха ідӧк чапсых хоостар табылчалар. Паза хайдағ-да киртіністі таныхтапчатхан пасхачыл танығлар учурапчалар. Аны хоостыра пу тоғыстың ӧӧн пӧгіні — пу курганнарны прай саринаң істезіп, аның пӱдізін, кізі чыған орында ниме пар полғанын, хайди олар чатханын сомға суурып таныхтап саларға. Анзы археологтарға пу культураны істес турарға чахсы оңдайлар пирер. Пастағы пилтір 30 саннығ курганда кӧп сабазы чуул парир. Оларның ӱзінҷі чардығы чар алтынзар парыбысхан. Чых хасхабыс, тӧрін хасхабыс, ол 4 кӱн полар. Ам пасха туста вот зачистка парча ол. Каменный тастаң иткен перекрытиеларны. Кӧрчезер, вот, курганның чарым халған, пасха чарым ол суға кірген, ойдас парған, хаҷан суғ улуғ полған, пу чазыда, кӧрчезер, кӧп курганнар. Ікінҷі курганында андағох тоғыстар апарылча. Мында кӧп курганнар турған полған. Амды тізең пір ле тас обаа хала парған. Прайзы суғнаң чуул парған. Ол килкім тастарны амды суғның тӱбінде ле кӧр табарға чарир. Аннаңар даа пу істезігліг тоғыстарның ӧӧн пӧгіні Ағбан суғ чуупчатхан курганнарны пічікке кир салары полча. Сӧӧктер, кізінің сӧӧктері, малның сӧӧктері кӧп мында, керамика пар хайдағ-да. Мин сағынчам, мында ӧӧні погребение полғаны ир кізінің. Че вот челюсть фрагмент такой, ол ипчі кізінің. Асхыс аймаанда археология тоғыстары тоозыл парзалар, андағох істезіглер Ағбан пилтірі аймаандағы Мохов аалда пасталарлар. Андағы курганнарны ідӧк суғ чуупча. Пу тоғыстар сентябрь ай тоозылғанҷа парарлар. Аның салтары пастап республиканың хазна инспекциязынзар ызылар, анаң Москвазар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.